Финалистки масштабного проекта ГТРК «Ирдзерт» Алина Санакоева и Валерия Ванеева стали победителями еще одного конкурса на лучшее чтение стихотворений на осетинском языке. Они заняли первое и второе место в онлайн-конкурсе «Ирон ӕвзаг» на призы главы Республики Северная Осетия Алания Сергея Меняйло. Организатором конкурса выступила общественная организация «Ирон фӕсивӕд». Уыцы конкурс уыди дыууӕ республикӕйы хсӕн ӕмӕ Джыбачахстон фыццаг бынат. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕма уырныдта, афтӕ кӕй джахбынат кӕй бацахстам. Мӕ мӕм куы фӕзырдтой, уӕд мӕхи дӕр нӕ бауырныдта. Бакастӕн Галуанты Людӕ фыст ӕмдзӕвгӕ «Куырыхон Ирыстон». Тынг ӕхсызгон мын уыди, куы мӕм фӕзырдтой, мӕм нӕ куы загътой, дыккаг бынат кӕй райстон. Уый ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдтӕн мӕ бохъауджынӕн призерты хсӕнмӕ. Девочкам по 14 лет. Алина учится в 9 средней школе, а Валерия в лицее искусств. По словам преподавателей и родных девочек, обе увлекаются национальной культурой, имеют широкий круг интересов, занимаются спортом и танцами. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллонӕн йе взыгъддзинад ӕмӕ йӕ ахаст ахуырмӕ дӕр, ахуыргӕнджытӕм дӕр, алыран дӕр йӕхи тынг хорз равдыста ӕмӕ ӕвдыста, ахуыргӕнджытӕм хъуыста, аргъ сын кодта, уарзы йӕ мадӕлон ӕвзаг. Алыхуызонӕй дӕр фӕстӕ нӕ лӕууы бырсы размӕ. Мӕ тынг сӕрыстыр. Ахӕм конкурстӕ сты тынг ахсджиаг конкурстӕ, арӕхдӕр сӕ куы уазиккой, уӕд уой тынг хорз. Конкурс проходил с 5 по 15 мая и был приурочен ко Дню осетинского языка и литературы. Для участия в конкурсе необходимо было снять видеоролик, где участник читает стихотворение на осетинском языке на тему «Ирон ӕвзаг Ирыстон мӕ хӕзнатӕ» и отослать организаторам. Также необходимо было указать инициалы и возраст, автор и название произведения. Мӕ Ирыстон, ӕз амӕлдзынӕн искуы, Фӕлӕ цӕрдзӕн мӕ сыгъдӕг уд мӕнӕн. Нӕ акомдзынӕн Иры зӕххӕй никуы. Ӕз ме стыр уарзт ныууадздзынӕн дӕуӕн. Мӕ Ирыстон, дӕ зӕрдӕ цавд хатын, Дӕуӕн ӕрхын мӕ уды зын, мӕ рыст. Сӕйраг у уый, кӕй бамбӕрстам кӕрӕдзи, Эмоцитӕй кӕй разындыстӕм хызт. Конкурсные номера оценивала жюри в составе народной артистки РСО «Алания» Залины Малкаровой и заслуженного артиста РСО «Алания» Тимура Муртазова. Поддержку организаторам конкурса оказал глава Республики Северная Осетия Алания Сергей Меняйло. Победители и призеры конкурса будут награждены призами и грамотами. Эльвира Тибилова, Арсен Гасев, Оксана Таттаева. Информационный выпуск сегодня.